Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕим. Федеральнай хааһынаттан 117 мөлүйүөнтэн тахса үп Уһук Хоту аэропортарын өйөөһүҥҥэ тыырыллыа. Төлөпүөн түөкүттэрэ Саха сирин олохтоохторуттан 700 мөлүйүөн солкуобайтан тахса үбү-харчыны уорбуттар. Үрүҥ торуоска диэн аахсыйа чугаһаабытынан Үөһээ Бүлүүтээҕи көрбөттөр уопсастыбалара баһаарынай чааһы кытта сомоҕолоһон, хараҕынан мөлтөх дьоҥҥо олус интэриэһинэй тэрээһини ыыттылар. Оҕону кыра сааһыттан үлэҕэ сыһыаран үөрэтии Бүлүү улууһун Бороҕон агро хайысхалаах орто оскуолатын сүрүн соруга үөрэх кыһата оскуоланы өр сылларга салайбыт Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, тылбаасчыт, буойун учуутал Николай Афанасьев аатын киэн тутта сүгэр. Саха сирэ Сергей Зверев Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылын бэлиэтиир. Кини төрөппүт кыыһа Варвара Иванова Зверева аҕатын олоҕун уонна айар үлэтин сырдатар видео-мемуары бүгүн Дьокуускайга сүрэхтээтэ. Федеральнай хааһынаттан 117 мөлүйүөнтэн тахса үп Уһук Хоту аэропортарын өйөөһүҥҥэ тыырыллыа. Ол курдук үбүлээһин Саха сиригэр уонна Магадан уобалаһыгар гражданскай авиация уопсайа 33 аэродромугар уонна сөмөлүөт түһэр балаһатыгар оҥоһуллуо. Онон Аэропорты Севера федеральнай тэрилтэ судаарыстыбаннай программа салгын тырааныспарын өҥөтүн хааччыйар бырайыагын чэрчитинэн субсидияны ылыаҕа. Ил Дархан уонна Россия Президенин Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев Өлүөнэ өрүс муостатын тутуу былаһааккатын көрдүлэр. Билигин үс кофердамтан биирэ бэлэм, бу пилон тирэҕэ буолар. Бастакы тирэх таҥылла турар, биир ый иһигэр бэлэм буолара былааннанар. Маны тэҥэ тутааччылар 4,6 миэтэрэлээх икки кофердамы таҥаллар, бу 17 миэтэрэлээх 208 сыбаайалаах буолуо. Таҥыы үлэтэ кэлэр навигацияҕа диэри түмүктэниэхтээх. Маны тэҥэ бу икки кофердамы кэлэр сылга ууга түһэрэр сорук турар. Хаҥас өттүгэр куорат өттүттэн улахан кофердам оҥоһулунна. Диаметра 36 метра, 102 свая аналлаах. Онтон буланы улахан кофердам хомуллар турар. Хомуллар диаметра 4,6 метра, үрдүгэ 18 метра. Уонна буллааны бу бу ый бүтүөр диэри бастакы опора оҥоһуллуохтаах, төрдүс опора левобережный эстакада. Уопсайа объекка 290 киһи үлэлиир, интэн түөрдэн бырыһыана маннаала сахалар. Транспорга уонна суол хаһаайыстыбатыгар министиэристибэ бирикээһинэн дьоҕус суудуналар навигацияларын болдьоҕо бигэргэннэ. Ол курдук бүгүҥҥэттэн кыра кыамталаах оҥочолорго сырыы тохтотулунна. Туһааннаах биэдэмистибэлэр нэһилиэнньэни быраабыланы тутуһарга ыҥыраллар, мууска тахсыы кутталлааҕын өссө төгүл санаталлар. Алтынньы сэттис күнүттэн республика бары өрүстэригэр кыра мотордаах судноларга навигация сабылынна. Билигин уу объектарыгар ледообразование процеһа бара турар, өрүстэрбит мууһунан бүрүллэн эрэллэр. Балыксыттарга, булчуттарга, судоводителлэргэ сэрэхтээх кэм буолар. Өрүс суола сабыллыбытын кэннэ айанныыр судоводителлэр административнай эппиэтинэскэ тардыларгытын умнуман. Сонуну салгыыбын төлөпүөн түөкүттэрэ Саха сирин олохтоохторуттан 700 миллион солкуобайтан тахса үбү-харчыны уорбуттар. Хара санаалаах дьон албыныгар 1700 кэриҥэ киһи киирэн биэрбит. Маны сэрэтэр соруктаах, быраабы харыстыыр уорганнар кэккэ тэрээһини ыыталлар. Ол курдук киин куоракка полиция үлэһиттэрэ дьон тоҕуоруһа мустар сиригэр итиэннэ квартиралары кэрийэн өйдөтөр, сэрэтэр үлэни тэрийэллэр. Хаһан даҕаны телефоҥҥутун ылыман от неизвестных номеров. Вот, ага, не диктовать код из СМС, который якобы сотрудники ыыталлар дии. Например, продление услуг связи диэн ыытыахтарын сөп. Онно эмиэ продление услуг связи диэн ох, аһи связькин ким дааны кыайан араарбат. Эти биир схема. Онно буоллаҕына энергосбыт тугуттан ыытыахтарын сөп. Эмиэ бесплатная замена счетчиков диэн. Онно эмиэ ким даҕаны код требуйдаабаттар. Оннотон оннук суох даҕаны. Үрүҥ торуоска диэн аахсыйа чугаһаабытынан Үөһээ Бүлүүтээҕи көрбөттөр уопсастыбалара баһаарынай чааһы кытта сомоҕолоһон, көрбөт уонна хараҕынан мөлтөх дьоҥҥо олус интэриэһинэй тэрээһини ыыттылар. Ыксаллаах быһыы-майгы буолар түбэлтэтигэр хайдах быыһаныахха сөбүн, кыра уоту умулларыы туһунан уонна баһаарынай чаас үлэһиттэрэ туттар тэриллэрин кыайан көрбөт уонна хараҕынан мөлтөх дьоҥҥо кэпсээтилэр. Ыалдьыттар олус сэҥээрэн истэн, хоруйдарыгар эппиэт ылан, анал бойобуой таҥастарын кытта кэтэн көрдүлэр, бириэмэҕэ куоталастылар. Хаһан да сылдьыбатах тэрилтэлэрэ буолан барытыттан сөхтүлэр, баһаарынай үлэһиттэрэ сиһилии быһааран, туттаран-хаптаран көрдөрдүлэр. Үлэбит туһунан кэпсээтибит уонна бастакы действиелар били баһаар буоллаҕына тугун ыахтаахтарын, куттаммакка хайдах действие бастакы оҥороллорун, аннык нүөмэргэ звоннулларын кэпсээтибит уонна туох система оповещения АДПИ туһунан кэпсээтибит хайдах төһө туһалааҕын, наадалааҕын уонна тугу огнетушители хайдах туттарга көрдөрдүбүт, үөрэттибит. Боевой, боевой одежда кэтэрдэн көрдүбүт. Үксүн дьиэҕэ олорор дьону сэргэхситэр, үөрэтэр уонна аралдьытар сыаллаах барыларын түмэн, салайан сылдьар Айыына Заболоцкая. Бу тэрээһиҥҥэ биһиэхэ хаамай туһалаах оттон уоттан сэрэхтээх буолууга араас элбэх хараҕана мөлтөх дьон буолан биһиэхэ барытын көрдөрүнньүк практически барытын көрдөрөн биэрдилэр. Уонна хаамай интэриэһинэйэ диэн онто биһи оонньоотубут. Кинилэр баһаарынай формаларын кэтэммит дьоммут наһаа астыннар, үөрдүлэр. Онтон этиэхпин баарымыттан Олимпий Вячеславовичка уонна кини инструктордарыгар бу биһиэхэ хараҕынан мөлтөх дьоҥҥо улахан болҕомто уурбуттарыгар улахан махталбытын тириэрдэбит. Үрүҥ торуоска акция саҕалана илик, ол эрэн сотору кэминэн эбэни туоруур суол бүтүө диэннэр, эрдэтинэ араас нэһилиэктэртэн кыайан көрбөт уонна хараҕынан мөлтөх дьон мустан бу тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыллылар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Анал байыаннай дьайыыга Сунтаар волонтердара ааспыт нэдиэлэҕэ госпитальга аналлаах таҥаһы сабыы ыыппыттара. Оттон бу сырыыга биирдиилээн дьоҥҥо анал набордары уонна илиинэн тигиллибит ичигэс таҥаһы бэлэмнииллэр. Бу туһунан улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Тутааччы идэлээх билигин сынньалаҥҥа олорор Галина Федотова анал байыаннай дьайыы байыастарыгар ис сүрэҕиттэн көмөлөһөр. Кини дьиэтигэр соҕотоҕун олорон иистэнэрин сөбүлүүр буолан, манна истээх үтүлүктэри, кээнчэлэри тигиигэ идэтийэр. Оҥорбут таҥаһын көмө киинигэр ыыта турар. Ол сыанан бэйэм дьиэтээҕи да дьоммор бэйэм тигээччибин. Маны үлэ таҥаһын. Онно били опыттаах буоламмын сразу кыргыттар эппиттэригэр ото тиксэн киирэн барбытым. Инникитин камуфляжнай эрээри хубуннук быһыылаах уонна хиэптээх хубуннук солдатскай рубашкалары тигээри гынабыт. Галина кэргэнин быраата уонна чугас билэр дьонун оҕолоро, сиэннэрэ сулууспалыы сылдьаллар. Онон бу көмөтө кинилэргэ тиийиэ, тымныыттан харыстыа диэн эрэнэр. Билигин суоҕа кэргэним племяннига раненай буолан кэлбитэ. Түөрт оҕолоох ыал аҕата икки сыл сырытта почти. Аны балаҕаҥҥа тиийэн кэллэххэ үтүө көмөһүттэр уолаттарга гуманитарнай көмөнү бэлэмнииллэр. Управление образования туохтаан көҕүлээн бу оҕо бөҕө туохха табаар бөҕөнү аҕаллылар. Бу холобур бу биир киһиэхэ маннык барар. Холобур бу туох баарынан оҥорор биһиги. Кидиҥкинэргэ баланан набор халыҥ һээкэй наада диэбиттэрэ. Олуһунан хомуйа сатыыбыт. Биһиэхэ дьиэлэр олоно иистэнээччилэр бааллар уончалар. Мана материал кэллэ да биһи звоннубут, очча кэлэннэр ылаллар. Холобура маннык футболка тигэллэр, онно маннык шортик тигэллэр, трусы тигэллэр. Кинилэргэ биһиги улахан махталбытын тириэрдиэхпит баҕарабыт. Бу волонтер хамсааһын оттон Сунтаарга үлэлээбитэ би сылтан орунна уонна оттон бу кинилэр бастаан хаххалыыр сиэккэлэри өрүүттэн саҕалаабыт буоллахтарына билигин көмөлөрүн көрүҥүн арааһа элбии турар уонна оттон бу манна бу балаҕаҥҥа кэлэн илиилэрин сылааһын иҥэрэн күүс көмө буолбут дьону бу хаартыскаҕа көрүөххэ сөп. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Дьокуускайга эдэр исписэлиис кэлэр кэми тутааччы диэн федеральнай салаа форума саҕаланна. Бу тэрээһин аҕыс сүүстэн тахса киһини муста. Манна оскуола оҕолоро, устудьуоннар, эдэр исписэлиистэр, үлэһит көрдөөччү хампаанньалар кытталлар. Форум программата киэҥ, икки күн устата төгүрүк остуоллар, араас хабааннаах сиэксийэлэр, эспиэрдэри кытта көрсүһүүлэр, вакансия дьаарбаҥката уонна маастар-кылаастар ыытыллыахтара. Маны тэҥэ кыттааччылар Дьокуускай куоракка баар саамай улахан тутуу эбийиэктэрин көрүөхтэрэ уонна үлэһиккэ наадыйар тэрилтэлэр салалталарын кытта билсиэхтэрэ. Хайдах студияны үчүгэйдик бэлэмнииргэ, үлэһиттэргэ диэн уонна үлэһиттэри кытта бу олохтоох регион үлэһиттэрин кытта, кэлии тутааччылары кытта студеннар хайдах уопсай тыл буланнар үлэҕэ киирэллэрин туһунан. Ону таһынан оскуолаларга эмиэ строительнай отрасль ынырык киэҥ. Ол киэҥ араас идэлэр барыта бааллар. Оттон тутуу бөдөҥ тэрилтэлэрэ ыччакка үлэ миэстэтин дьаарбаҥкатын тэрийиэхтэрэ. Ити курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет былаһааккаларыгар эдэр исписэлиис кэлэр кэми тутааччы ыччат форума үлэтин салгыыр. Тэрээһин сүрүн соруга бу идэни сайыннарыы, регион экономикатын тутаах салаатыгар ыччат интэриэһин тардыы. Онон бырайыак устудьуоннар, эдэр исписэлиистэр, преподавателлэр итиэннэ үлэ биэрээччилэр кэпсэтэр, санаа атастаһар аһаҕас былаһааккаларынан буолла. Дьаарбаҥка кыттыылаахтара үлэ биэрээччини кытта сирэй көрсөн кэпсэттилэр, бу идэ ымпыгын-чымпыгын дьүүллэстилэр. Выпускникка буллаҕына бастатан туран үчүгэй үөрэҕин таһынан оттон бэйэтин баҕата үлэлиир баҕата оруолу оонньуур дии саныыбыт уонна буоллаҕына били дьону кытта сатаан тапсан үлэлиирэ да кэпсэтэрэ былаанныыр сатабыла улахан оруоллары оонньууллар дии саныыбыт уонна главное нууччалыы эттэххэ били быстро обучаемость уонна элбэх задачаны били тэҥҥэ тутан үлэлиир эмиэ хаачыстыбата эмиэ наада. Чурапчы улууһугар өрөспүүбүлүкэҕэ аан бастакынан дьиэ кэргэҥҥэ элбэх өҥөнү оҥорор киин тэриллэн, араас сонун саҥа бырайыактары, хайысхалары киллэрэн туһааннаах үлэни ыытар. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Дьиэ кэргэн киинин иһинэн нэһилиэнньэҕэ элбэх оҕолоох, ону тэҥэ араас кыһалҕаны көрсүбүт дьиэ кэргэттэргэ, кырдьаҕастарга, доруобуйаларын хааччахтаах дьоҥҥо туһалаах араас хайысхалаах үлэ ыытыллар. Ол курдук, икки сыл устата 1073 киһи барыта аҕыс суол араас көмөнү туһаммыт. 2025 сылга билиҥҥи туругунан 887 киһиэхэ өҥө оҥоһуллубут. Биһиги ыал биэс оҕолоохпут. Уонна бу Чурапчы семейнай многофункциональнай центрыгар элбэх өҥөнөн туһанныбыт диэххэ наада. Логопед өҥөтүнэн уонна сайын оҕобутун лаарга биэрэрбитигэр көмөлөспүттэрэ. Ипотека ыларбытыгар эмиэ өҥө ылбыппыт. Онно манна барыта киһиэхэ анаммыт курдук үчүгэй баайы түргэн баайдык оҥоһуллар, үчүгэй баайдык көмөлөһөллөр, специалистар буоллаҕына бары утары бараллар. Маны таһынан аҕам саастаахтарга активное долголетие, оҕону иитэ ылар дьоҥҥо школа приемных родителей, араас кыһалҕаҕа түбэспит оҕолоох ийэлэргэ мать и дитя анал хос, итиэннэ быйыл оҕо туттар малын-салын босхо уларсар пуун арыллан үлэтин саҕалаата. Быйылгы саҥа технологиябыт буолар передышка диэн. Ол передышкаҕа доруобуйалара хааччахтаах оҕолор күҥҥэ 5-8 чаас кэлэннэр сөптөөх үөрэхтээх үлэһиттэргэ анал көрүүгэ араас дьарыктары ааһаллар. Ол бириэмэҕэ төрөппүттэрэ эбии дохуот киллэрэллэригэр условия тэрийии буолар. Онно буоллаҕына бу биир эмиэ саҥа саҕалааһыммыт буолар СВО семьяҕа психоэмоциональнай кабинет арыллан арыллыахтаах. Оннуттан дьиэ кэргэттэрэ бэйэлэрэ кэлэннэр туһааннаах көмөнү ылан барыахтаахтар. Бу курдук дьиэ кэргэттэр бириэмэтигэр араас хайысханан сөптөөх көмөнү ылалларыгар бу киин төһүү күүс буолар. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы. Дьокуускайга спортивнай түөлбэҕэ хас да тутуу барар, ол иһигэр сэтинньи ыйга саҥа уһуйаан үөрүүлээх быһыыга арыллыахтаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ оҕо саадын тутууну уонна атын үөрэх тэрилтэтин дьиэлэрин оҥорууну кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Спортивнай түөлбэҕэ таас уһуйаан тутуллан, күнүс упту тыас-уус куугунуур. Бэдэрээттэспит тэрилтэ үлэ баһыйар өттүн үмүрү тардан, соруктарын ситэллэрэ 15% хаалбыт. Оҕо саадыгар билигин бүөһүнчэ киһи таһырдьа-иһирдьэ тигинэччи үлэлиир. Бырайыак быһыытынан саҥа уһуйаан 4000 кэриҥэ квадратнай метрэ иэннээх, манна 240 кырачааны төрөппүттэрэ сиэтэн аҕалан 12 бөлөххө сырытыннарыахтара. Оннунан сырдык, киэҥ оонньуур, дьарыктанар уонна утуйар хостору быспыттар, музыкальнай эрчиллэр саалалары оҥорбуттар, икки лифт туруорбуттар. Уһуйааҥҥа минньигэс аһы буһарар кухнялаах, оҕолор доруобуйаларын көрөр туспа саалалаах уонна туустаах хостоох буолуоҕа. Частично плиткабыт почти бүтэн турар. Стеннэрбитин, потолоктарбытын краскалаатыбыт, ааннарбытын полностью турордубут. Плиткабытын частично половой уонна стеновой плитканы бүтэрдибит. Мебель хаалан турар. Уонна По инженерным коммуникациям слабую точканы холбуурбут хаалла. Клапаннары противопожарный. Тупсаҕай уһуйааны ааспыт сыл олунньуга эргэ мас дьиэлэри көтүрэн ол оннугар тутан барбыттара. Уонна үлэни болдьоҕун иннинэ түмүктээн сэтинньи ыйга күлүүһүн биэриэхтэрэ. Онтон маннык хабааннаах социальнай тутуулары Дьокуускайга сыыйа-баайа дьэндэтэн иһиэхтэрэ. Проспект Ленина школа номер один тутаһдьабыт, 205 миэстэлээх оскуоланы, онно тохсунньуга эмиэ киллэриэхтээхпит. Икки детсад оттон на стадии проектирования иһиндер, 204 миэстэлээх ол Сайсар округар бар. Уонна биир Северный диэн 305 миэстэлээх Северный ити Сатал диэки баар. Уопсайынан Саха сиригэр үөрэхтээһин эйгэтигэр 42 тутуу барар. Итинтэн сороҕо национальнай барылынан уонна үөрэҕи сайыннарыы тосхолунан оҥоһуллар. Ону таһынан Дьокуускай маастар-былааныгар хабыллыбыт улуустар үбүлээн туттараллар, үтүө дьыала хамсааһын иитинэн ситэрэллэр. Быйыл буоллаҕына 10 объект тутулла киириэхтээх. Ол уонтан биэһэ киирэн турар. Мохсоҕоллооххо, Мирнэйгэ, бу Дьокуускайга соторутааҕыта ити бэлиэтээбиппит адаптивный образовательный комплекс маҥнайгы этаба учебнай корпуһа киирбитэ. Онтон салгыы өссө быйылгаттан биэс объект тутуллара күүтүллэр. Ол иһигэр үс оскуола уонна икки оҕо уһуйаана. Хапытаальнай ремонт үлэтэ эмиэ киэҥник барар. Ол курдук биһиги бу кэнники сылларга 22 24 сылларга национальнай бырайыагынан 102 объект хапытаальнай ремона ааста. Кэнчээри ыччат саҥа тутууларга үөрэнэн, иитиллэн, кэлин олох суолугар эрэллээхтик хардыылыаҕа. Ити буолар бүгүҥҥү күҥҥэ барар үлэ-хамнас сүрүн ис хоһооно, чопчу сыала-соруга. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Виктор Дьячковскай. Оҕону кыра сааһыттан үлэҕэ сыһыаран үөрэтии Бүлүү улууһун Бороҕон агро хайысхалаах орто оскуолатын сүрүн соруга. Үөрэх кыһата оскуоланы өр сылларга салайбыт Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, тылбаасчыт, буойун учуутал Николай Афанасьев аатын киэн тутта сүгэр. Саха сирин норуодунай учуутала Николай Афанасьев педагогунан биоһун биир сыл устата үлэлээбитэ. Онтон түөрдөн алта сылын Бүлүү оройуонун Бороҕон орто оскуолатыгар дириэктэрдээбитэ. Кини салайар кэмигэр үөрэх кыһата үс төгүллээн «Школа года России» буолары ситиспитэ. Итиэннэ ол кэмҥэ Николай Иванович агро хайысханы төрүттээн, иитэр-үөрэтэр үлэ ис хоһооно кэҥээн, сайдан барбыта. Үлэбит онон туох да суох сиригэр икки этээстээх оскуола тутуллубута, 75 миэстэлээх интернат дьиэтэ тутуллубута, общежитиелар баар буолбуттара, улахан гараж, аны агротехническая школа буолан араас хас да трактордаах этибит, даже пилорамалаах этибит. Кыһыл Сыыр экспедициятэ көмөлөһөн Кабызы диэн автобустаах этибит. Советскай Союзка оскуолалар куоталаһыылара үс төгүл школа года буолбуппут. Күн бүгүн Бороҕон орто оскуолата биоһунтан тахса үөрэнээччилээх. Манна сайыҥҥы кэмҥэ үлэ лааҕыра икки сезоҥҥа тэриллэн, үөрэнээччилэр оҕуруот аһын элбэх көрүҥүн, сибэкки арааһын, отонноох мастары, Онтон да элбэх үүнээйини олордоллор, көрөллөр-истэллэр. Уйбаанабыс кэмигэр биһиэхэ 45 суор хортуоска баар этэ. Ол бириэмэтигэр учууталбыт, биология учуутала Сивцева Нина Андреевна этэ. Ол иһин биһи быйыл улаханнык сыал-сорук туруорунаммыт түөртөн биэскэ тиийэ сатаатыбыт диэммит суортарбытын, араас суортарбытын элбэҕи хомуннубут, хаһыс да ылбытын. Инньэ гынан түөртөн түөрт суорка тиийдибит. Буойун учуутал Николай Афанасьев аатын сүгэр орто оскуола оҕону кыра сааһыттан үлэҕэ сыһыаран иитэр-үөрэтэр, ону сэргэ үөрэнээччилэр чинчийэр үлэнэн эмиэ дьарыктаналлар. Онтон оскуоланы бүтэрэллэригэр оҕуруот аһын маастарын дастабырыанньатын туталлар. Николай Иванович учуутал сайдыахтаах, үүнүөхтээх, ол быһыытынан кини ол сайыннаҕына эрэ үчүгэй үөрэх баар буолар диэн өйдөөх анаалаах этэ. Уонна бу оскуоланы ол иһин үөрэҕи уонна өссө үлэни дьүөрэлээбитэ. Инньэ гынан биһи оскуолабытын бу агрошкола статуһун ылан профильнай үөрэхтэри киллэрэн агротехническай оскуолаҕа кубулутан сүрдээх улахан киэҥ хардыыны оҥорбута. Ити курдук үлэлии үөрэммит оҕо инникитин да кыайыгас-хотугас, сатабыллаах, сир үлэтигэр сыстаҕас буола улаатар диэн кэскиллээх үлэни бу сыллар устата ситиһиилээхтик ыытан кэллэ Бороҕон орто оскуолата. Онтон буойун учуутал, переводчик Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээнэ Николай Афанасьев быйыл 100 сааһын томточчу туолуоҕа. Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр Майаҕа промкомбинат диэн элбэх үлэһиттээх биир бөдөҥ тэрилтэ ньиргиччи үлэлээн-хамсаан быйыл 85 сыллаах дьоһун үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир. Тэрилтэ бүгүҥҥү күҥҥэ олох ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэн, аҥардас аата-суола эрэ буолбакка, үлэтин иэнэ, хайысхата уларыйан, кэҥээн, эбиллэн, Майатааҕы үөрэтэр производственнай киин быһыытынан биллэр. Кыраайы үөрэтэр түмэлгэ улууска олохтоох промышленноһы аан бастакынан саҕалаабыт промкомбинат Баай ис хоһоонноох, дириҥ устуоруйатын сырдатар, үйэтитэр быыстапканы туруордулар. Кииҥҥэ билигин 57 үлэһит баар. Аҕа көлүөнэ үтүө үгэһин тутуһан, улуус сайдыытын түстэһэн кэлбит кэллэктиип баай уопутун салҕаан, бүгүн эдэр дьон үөрэх кыһаларыгар итиэннэ нэһилиэнньэҕэ хаачыстыбалаах миэбэли оҥорон таһаараллар. Түөрт сыл столярдаабытым уонна биир сыл инженер-технолог үлэлээбитим. Биһи үлэлиир кэмитиэр оттон туох толох тигинэн таҕынаан үрдээх этибит. Иккилии бригада, түүҥҥү бригада диэн эмиэ баар этэ. Москвич диэн стенка оҥорбуппут. Ол хас да скаптаах, туохтаах эмиэ сложнай, оччолорго сложнай туох этэ. Ол ону ПКБ проегын ыламмыт, ону оҥорон саҕалаабыппыт. Атыыга барда. Атыыга спрос боҕо этэ. Быйыл Саха сирэ Сергей Зверев кыыл уола төрөөбүтэ 125 сылын бэлиэтиир. Ол чэрчитинэн Дьокуускайга кини төрөппүт кыыһа Варвара Иванова Зверева аҕатын олоҕун уонна айар үлэтин сырдатар видео-мемуары сүрэхтээтэ. Саха сирин норуоттарын уонна фольклорун түмэлигэр видео-мемуардар диэн бырайыак 2005 сылтан тиһигин быспакка үлэлиир. Маннык хамсааһын үлэтинэн 400-тэн тахса Саха сирин култуурунай деятелин ааттарын үйэтитэр сыаллаах үлэ таҥыллан тахсыбыта. Бу сүрэхтэммит документальнай киинэҕэ Сергей Зверев кыыл уолугар аналлаах дэҥҥэ көстөр кадрдар киирдилэр. Аҕабын былыр французтар кэлэн устубуттар эбит ыһыахха сылдьарын. Ол киинэттэн дьэ фрагмент киирбитэ наһаа үчүгэй онно оһуохайдыы сылдьара. Уонна Угут Күөлгэ үҥкүү тылын эппитэ эмиэ кытары баар эбит. Ити итинник редкай баҕайы туохтары эбэн киэргэтэн, туохтан наһаа үчүгэй гынан сэргэхситэн оҥордулар бу мемуары, видеомемуары. Уонна тол мин туспунан көрдөрдүлэр. Итиннэ мин отон туохтаатым материалынан игин көмөлөстүбүт. Бүгүн ый сиргэ саамай муҥутаан чугаһыаҕа ол түмүгэр уруккутунааҕар өссө бүк улаатан уонна чаҕылхай буолан көстүө. Маннык көстүүнү улахан ый диэн ааттыыллар. Бу туһунан Ураллааҕы федеральнай университет астрономическай обсерваториятын инженерэ Владилен Санакоев иһитиннэрдэ. Россия билимин академиятын куйаары үөрэтэр институтун лабораториятын учуонайдара этэллэринэн, ый сырдыга 25% кээмэйэ 13% улаатыахтаах. Сиргэ муҥутуур чугаһаан, ууну тардар күүһэ эмиэ улаатар, онон үксэ ууттан турар харамайдарга эмиэ дьайыылаах буолуон сөп. Киин куоракка былыта суох буоллаҕына, өрүс кытылыгар киирэн кэрэ көстүүнү кэрэхсиэххитин сөп. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.